Batang berita ngalih hari tu, Perintah Sarawak ngungkup 1.08 bilion ringgit ngemanah batang paip. Premier Sarawak ngagih belanja 4 juta ringgit. Bungku elektrik penuh manggai 2030. KPWKK minta OKU ngaul diri ba bidang lumba enggau main. SK Sungai Kawi enggau SK Bukit Nibong nerima geran khas Dun Meradong 8000 ringgit. Ekopark Pematak Temuai baru di Mukah. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Perintah Sarawak meras deka ngemanah sereta nganti batang paip ke udah lama ba selampur negeri. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah 1.08 bilion ringgit udah diungkupka ba pengawa tu dikena nyungkak sistem ai di Sarawak. Bekalan air. Bekalan air tu mungkin nya kita dah dekat-dekat 90%, tetapi kita nak nukar paip kita. Paip semua paip lama. Mana kita terpaksa mengolah paip baru seluruh Sarawak. Ia mengambil masa harganya 1 bilion lebih, 1.08 bilion. Jadi saya dah madah ngunjul lagi, go ahead saja. Kelak saya cari duit untuk kita menaik taraf bekalan air dan juga bekalan api untuk seluruh masyarakat yang ada di Sarawak. Iya bejaku munyi nya ba pengerami bejadika Masjid Jamal Ad-Din iya nya Masjid Baru Taman Jelita di Miri Hari Lima. Nangkan nya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari bela madahka iya ngagihka belanja urung 4 juta ringgit dikena nambahka perengkaguna di Masjid Jamal Ad-Din kelimpah nyediaka van jenazah, fasiliti akad nikah sereta endur ngatur orang ke udah nadai. Ku iya, perengkaguna tu deka ngemuntangka atur pengawa sereta ngemujurka pengawa nitihka konsep pengarap Islam. Lebih kurang tambahan nya 4 juta. Jadi malam tu insya-Allah lah kita akan bangunkan ruang-ruang kemudahan tadi yang akan memudahkan kebajikan, urusan kebajikan dan juga melengkapkan konsep Islam itu sendiri. Membina keluarga, kalaunya dalam masjid akad nikah lebih afdal. Ba pengerami meh nya, Premier Sarawak bela bejadika pengawa nyuakka chek replika agih belanja projek mit menua pesisir MRP sepenyampau 395 ribu ringgit ungkup 23 masjid enggau surau sereta 16 gerija enggau chapel ba baruh pegai Dun Lambir. Kelimpah hari nya, pengawa nyuakka pemeri duit raya ngagai 64 nembiak periatim ari Kompleks Pengintu Pengelantang Kamidah Yakub, Miri, mega diatur sereta dipenyadika Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari. Dulu hari nya iya bela buka puasa sereta solat Maghrib, Isya enggau Tarawih begulai enggau temuai di pebasa sereta ke bukai. Bela datai Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pengerai Datuk Lukanisman Awang Sauni, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Rosey Yunus, Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Doktor Ripin Lamat, Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiu Yu sereta temuai dipebasa ke bukai. Bungku elektrik di Sarawak diatu udah mungkur selampur negeri. Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah tu seririh enggau juluk ati perintah negeri nentuka bungkur elektrik 100% manggai taun 2030. Ku iya, Sarawak Energy Berhad SEB megai tanggungpengawa ke besai dikena nentuka pekara nya ulih dikemujur. Kelimpah hari nya, Datuk Doktor Abdul Rahman andal narai penanggu elektrik lebih agi maya nyambut pengerami. Selain itu, Harapan kita juga menjelang dengan sambutan Hari Raya Aidilfitri yang bakal tiba agar komitmen bersama dengan Sarawak Energy dan pimpinan masyarakat setempat dapat dikekalkan untuk memastikan bahawa operasi dan bekalan elektrik setempat berfungsi dengan sebaiknya seperti yang telah disebut oleh Bahagia Dato' Haji Sabini sebentar tadi. Yang terakhir, kita harapkan semoga kita di Sarawak Energy dapat berusaha untuk memastikan bahawa bekalan elektrik sepanjang perayaan kali ini dapat berjalan dengan sempurna. Itu juga kita harapkan agar kerjasama di antara agensi korporat bersama dengan masyarakat akan dapat memberi manfaat yang lebih baik untuk menjadikan realisasi hasrat kerajaan Sarawak tercapai. Ya, berjaku minyak bak pengalami buka puasa bergulai ngau Sarawak Energy di Masjid Darul Ehsan Piasau Jaya, Miri Hari 4. Datuk Dr. Abdul Rahman madah baru pengerami buka puasa tu besai reti dikena nergit ke kaul ukai semina pemesai engau rakyat tang mega kaul agensi korporat engau rakyat. Ke ya program tu mantai ke penyerakup serta penyiru pemesai engau raban korporat ngagai rakyat kelimpah beri awak ngagai rakyat bertemu lalu beranau engau bala pemesai. Beladatai, Datuk Bandar Negeri Miri ke Megak Kaban Kungsi Negeri Adun Pujut Adam Yii Siew Sang, Tuai Pegawai Eksekutif Kumpulan Sarawak Energy Datuk Syarbini, Presiden Sitak Miri Jamali Busri, Engau Sapit Datuk Bandar Negeri Miri Kaunselor Arifin Muhammad. Opis Menteri Pemansang Indu, Nabi Amir Engau Pengelantang Komuniti Sarawak meransang orang timpang pendiau OKU ngawal diri bak bidang lumba engau main. Sapit Menteri Ya Datuk Muhammad Razi Sitam madah nyemak sidak bisi pengelandia bak bidang tu, Opis Menteri endang lalu ke sidak ngambil bagi serta nyungkak ke pengelandia sidak. Ko ya jadi ke contoh siku hari atlet para menua ianya Boni ke udah bulih gelar champion dunia. Ya, biaku bunyinya bak program Sejambak Kasih Aidilfitri Betong di Dewan Milenia Debak Hari 4. Datuk Razi bagaimana apa indai nak ibu nangi ngasuh anak OKU sidak ngawal diri bak bidang lumba ngau main nyemak sidak bisi pengelandia. Pihak ko ya apa indai uliah nganjung anak sidak ngagai opis pengintu pengelantang Mensia Mayuh Sarawak JKMS dikena nyungkak ke pengelandia sidak. Bak program ke sebaka, Kaban Kongsi Negeri Adun Saribasnya belanyua ke pemberi program Sejambak Kasih Aidilfitri ngagai 100 penerima bantu di Peliliah Betong. Ku ya bisik 2216 penerima bantu JKMS di Peliliah Betong dekat menerima pemberi itu berserimai engau Hari Raya Aidilfitri. Sekolah Primary SK Sungai Kawi engau SK Bukit Nibung udah nerima geran khas Dun Meradong sepenyampau RM8,000. Geran tu disuak ke Kaban Kaunsil Negeri Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing di SK Sungai Kawi engau SK Bukit Nibong hari 2. Tujuh geran tu diberi dikena nyaup sekolah ngatur aktiviti kelimpah program dikena nyungkak ke kaul mensia mayuh bak sekolahnya. Datuk Ding madah raban sekolah dibinta berkena ke agih belanja ke diberi perintah engau mana lalu nyedia ke perengka guna dikena ngatur program di sekolah. Bak program ke sebaka Datuk Ding belak matau projek ngagak Palan Mayuh guna SK Bukit Nibong ke benua digagak dengan projek Program Transformation Benua Pesisir RTP sepenyampau RM200,000. Banyak megak, ia bisa nerima penemuai basah dari Raban Gerempung Kung Siong Bintangor, Bak Palan Serbis Dun Meradong. Perambu ngagak ekopak bak muka, uliah nyadi palan pematak temuai ke baru bak dia. Projek berungkus penyampau 15 juta ringgitnya, Siti ada projek ti nganti pemenar engau lengkas ari agensi pemansang Delta Rajang, Rada. Ekopak tu dekat digagak bak seberai pasal tabuk buka, lalu uliah dilawak nengah jalai sungai, perau tambang, tau ke jalai darat. Kaban Kongsi Negeri Adun Balingian, Adul Yakub Arbi bisa datang ngabas tabak projeknya hari 4. Koya, pengawak yang mainnya dikena nentu ke endur projek serta pengawak ke dekat di Gaga Ila. Ia madah ke projek tu ila dekat nyadi palan eko dagang temuai lalu nyadi pematak temuai serta tau nyungkak penatai permisi rakyat bak dia. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku, Donny Lang. Sebedau ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ke pengujung buletin, kitai meda pengawa bejadika Masjid Baru Taman Jelita di Miri ti dipenyadika Premier Sarawak hari Lima. Ukas, hashtag Saluran Informasi Rakyat.